Wales adet pen missionary atum kurangsi birta keme nangkethan. Kopai keme Karbi akhei aphan iru jangbar kro abang dengdun birta me 1868 aningkan Reverend Thomas German Jones arideng pen an chuhut longri arlo rongsopi rongsoso ajo. Nepei nekethan neta armo aphek-e chijupre apor ahut lang. Missionary atum an theli mukoi ajo le asoklim ta langmeme, prisam kecho pen kachelang iling dukjin-o. Non lermi akai a-ove, nangtum kirik tekang achili ke nihang nijang inglong arlok an tame chili kirik pachetangsi sampri ruve atur kero akeme. Non ke athe keme kelang ning arong meme. Phusar phisar atum ekethan ru-ut bom dorde denglim ver adang. Longkreng ajo katiki kenong kesang. Athe keme me vophli vothung kecho ahin imumu pangrumdunsi armo aphek-e kangrung kangrap kapasai. Chiki bisi longthu anu ajang. Lasi angthip kabirtidun putang. Laso ahirme si pini arni an riso ejang lokri lokbang CPRNA pu amen kachethang. Anpar akeme kopisi dolang. CPRNA achethe pading nang. Amen.